Anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp hiam hăng tơlơi pơdah đĭ kơ mơi kiăng ră ruai biă kơ ană ƀôn sang Đêga ta tui duah tui tơña kơ bruă ayŏng adơi plơi pla ta wơ̆t kơ mơi pô dŏ anih čư̆ Thái Lan. Anŭn tơlơi tơña anai lĕ kơ mơi kiăng thâo klă ƀuh tŭm abih bang bruă, abih bang tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta sem lăng. Anŭn anai hrơi tơm brơi tơm dih hmâo mơ̆ lu mơnuih tui tơña kơ bruă ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, lĕ lơ 30. Anăp anai ƀing Yuan ñu ur krao pơ anih California lĕ wơ̆t čar rơngiao čar Mi mơsĕ mơ̆n. Lu mơnuih tơpul ñu prăp met ur krao kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam pơ Việt Nam dih ngă lễ ngày 30 tháng 4 anai. Yua anŭn ñu tơña hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi plơi pla ta prăp met mơ̆ kơ anai ur lơ 30 anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo ka ƀu thâo ten ƀuh klă lĕ mơ̆ kâo hmư̆ ayŏng adơi mơ̆ met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ anih čar rơngiao dih hmâo tơpul gah sang jơnum ƀing Đêga ta mơ̆, ƀing dŏ mă bruă hăng tơlơi gêh gal laih dơ̆ng nao ur krao nao tơm pit Yuan ur krao. Samơ̆ tơlơi anai kiăng ta kơ mơi thâo, mơi ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta anăm čŭt jơlan ôh. Bruă Yuan ñu, bruă Yuan ñu, ta lĕ bruă ta. Yua hơget kâo kiăng lĕ tui anŭn lĕ, kơ mơi kiăng ră ruai tui anŭn. Yua sui thun Yuan blan lĕ ană ƀôn sang ta dŏ čruk jơlan. Ƀuh Yuan ta mă thĭ kơ Yuan. Yua ta ƀu thâo krăn ôh ta tơlơi hơdip rĭm čô ta hơnai lĕ ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh. Anŭn anai mơi dŏ tơ̆ng krah jơlan mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala. Kơ met wa khua mơduôn ƀôn sang. Brơi ta sa ai, sa tơlơi mĭn. Thâo khŏm mă bruă kual hơjăn. Anăm mŭt hơmai Yuan ôh. Yuan čang jai ñu pơhrăm ƀơi ta pơđĭ pơ ih, samơ̆ ñu ƀu brơi ih čang tla hmâo than ôh. Ñu brơi ih hrăm, ñu brơi ih thâo, samơ̆ ñu ƀu brơi ih ngă ôh. Anŭn anai bruă Yuan ur, ñu bruă ñu ur ñu, kơ ta ur, lĕ bruă đei čư̆ črai ta. Ƀu djơ̆ ôh ta nao ur kơ Yuan. Anŭn anai tơlơi mơthưr anai lĕ kơ abih bang tui kâo hmư̆ mơ̆n tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆, lơ 28 anai hmâo nao, hrơi ñu hơdơr, hrơi kơ tơlơi arăng pla kơyâo. Hơdơr brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta yua djai. Djai yua kơ lŏn čar ta pô. Yua tơlơi pla kơyâo rĭm čar ñu hmâo kơyâo sa đôč. Ƀing Yuan lĕ ñu yap ñu hmâo bia đá ñu. Ñu mơ̆n ñu ngă tơlơi bức tường tăm yơh. Pơ Jrai ta ngă bức tường mơ̆, hăng Hmông mơ̆ ngă bức tường ôh, ta pla kơyâo tăm ta. Yua anŭn ñu ƀing Yuan hăng ñu hăng ta lĕ ñu pharan tăm yơh kơ tơlơi hơdơr hrơi ană ƀôn sang ta djai anai. Tơnap tap yua kơ anŭn la Yuan kơnuk kơna cộng sản prai anŭn. Anŭn bruă. Yua anŭn mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ ƀing pơ Mi ta lĕ ñu nao ur mơ̆ tăm Yuan. Anai ñu tơlơi anai met wa. Tơlơi nao ur tăm Yuan anŭn tleh mơ̆ ƀu hmâo đơi ôh kơ. Jrai ta nao hmâo. Jrai ta nao lĕ, tui ta ƀuh lĕ anai, Jrai ta nao hmâo mơ̆ ñu nao ur nao kiaŏ tui hmâo mơ̆n Yuan dua ta čô. Tơpul kơ sang jơnum tui kâo hmư̆ ka ƀu thâo klă lĕ mơ̆. Kơ tơlơi ñu mơit hră anai lĕ kơ tơlơi nao ur lơ 30 anai ñu ki kah, kâo thâo kơ tơlơi pơhing anai. Kâo tơña ten lăng ƀing ñu pơtă čơngă dih. Hiư̆m pă. Ñu nao ur hăng Yuan hă, ƀôdah ur kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn kơ mơi thâo. Anŭn kâo hiăp tui mơ̆n pơ Mi tơ blan tăm dih, ră ruai kơ ta lĕ. Ur brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta yơh. Pơ đa lĕ, nao kơ tơlơi pơhơdơr hrơi lơ 28. Pơhơdơr hrơi kơ tơlơi mĕt đơ ayŏng adơi plơi pla ta djai, lŏn yua kơ lŏn čar ta pô. Ngă khan Mi, lĕ djai yua khan Mi mơ̆. Lĕ krŭ djai yua krŭ mơ̆, Đêga ta mơ̆. Yua anŭn arăng pơhơdơr, arăng pla kơyâo, nao pla kơyâo anŭn. Lĕ hmâo mơ̆ kah arăng pơlĕ anŭn nao ur lơ 30 anai nao ur hăng Yuan. Anŭn ur hăng Yuan anŭn kâo pô kơ kăt hŏl mơ̆n met wa. Anŭn ai ñu. Tơ ƀiă mông dơ̆ng kơ mơi kâo tơña kơ ƀing tơpul mă bruă, ƀing met wa khua mơduôn ƀôn sang dih. Yua hơget lĕ mơi dŏ tơngah lian anai djăp tơpul mơi tơña mơi thâo. Tơpul Ơi Duyên mơi thâo mơ̆, tơpul kơ tơlơi Ơi Mơtut mơi thâo mơ̆, laih tơpul Mơčăm mơi thâo mơ̆n. Abih bang dŭm hmâo tơpul mơi thâo yơh. Ană čư̆ ih mơi ƀu thâo, yua kơ ană čư̆ ih hmâo mă bruă ƀôn sang ôh, yua anŭn mơi ƀu thâo. Hmâo ñu mă bruă ñu djru đôč, lĕ ñu nao ur brơi ană ƀôn sang Đêga ta anŭn thâo ƀuh met wa. Anŭn, hlâo rơnŭk Việt Nam thâo, hlâo dŏ hơdip hlâo hmâo. Tơ rơnŭk Việt Nam thâo ñu djai laih rơnŭk anai lĕ ƀu hmâo tah. Kơnơ̆ng nao mă bruă brơi kơ hmâo met wa. Anŭn tơ mơi hmư̆. Pơ anŭn Tơlơi pơhing anai mơi dŏ mă anai mơi hmư̆ lĕ tơpul Y Duen Ƀuôn Dap dŏ đuaĭ hyu, mơthưr pơđar brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čŏk hia. Kiăng ƀơi tlôn kơ tơlơi đaŏ, tơpul wa Mơčăm, ñu ruă ruai kah hăng tơlơi đaŏ. Lĕ tơpul ơi Mơtut, ñu mă bruă hăng tơlơi geh gal tơpă čan mơnuih, Yuan iâu nhân quyền, ñu iâu human right anŭn, nhân quyền anŭn. Hmâo tlâo tơpul anai, dŏ jơlĕ, dŏ Yuan iâu pơhiăp, Yuan iâu dŏ nổi bật biă kơ tơlơi ană ƀôn sang Dêga dŏ tơjang mang. Anŭn bruă. Anŭn tơlơi tŭm kơblŏng kơ mơi rơtlê anai lĕ, ană ayŏng adơi plơi pla tơña mơi ka thâo lĕ klă anŭn mơ̆n. Yua kơ thâo lĕ klă lĕ, mơi ka pơhiăp tŭm ôh jing. Pơ đa hmư̆ đa pơhiăp anai lah, pô dih hiăp tơ anai. Pô dih hiăp tơ anai, pô dih mă, mă pha ria lăm sĕ kơ mơi mơ̆n, ñu hmư̆ mă arăng mơ̆n ai ñu, yua anŭn ñu cung cấp thông tin kơ mơi. Mơi hlâo mơi kiăng ruă kơ rui klă, kơ mơi khŏm pơñen lăng, pơsit anŭn mơ̆n, kơ mơi thâo mơdah, mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi tui duah. Tơdah hmư̆ biă hmâo biă mơ̆n, ană ƀôn sang Dêga dŏ pơ Mi dih, nao pơ Yuan, nao ur brơi kơ Yuan, ta hmư̆ anŭn tơlơi mơ̆n. Yua kơ tơlơi, ta tơlơi anŭn ƀu găl ôh tơlơi anŭn. Bruă Yuan, ñu ur tơdang Yuan kơ ñu pô wĕ. Bruă Jrai, ta ur ta Jrai ta pô wĕ, anŭn kơ ñu yơh. Pơ bruă Yuan anŭn ta nao ur brơi kăn găl mơ̆n. Dah ta nao hăng Yuan, ƀu hmâo soh ôh ta nao hăng Yuan. Samơ̆ bruă ñu lĕ bruă ñu, tơpul ta nao anih mơ̆ čăn DC dih. Hră lĕ anai yơh. Yuan nao ta nao, anŭn kah ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Mơ̆ tơ ñu Yuan nao, ta mă hĭ anŭn păng lĕ ta hiăp. Mơ̆ lĕ nao anŭn pơkơdơ̆ng hăng Yuan yơh. Ta pơkơdơ̆ng kah hmâo tơlơi dưi. Ta pơčah kah hmâo tơlơi djơ̆. Anŭn yơh tơ ƀôn sang mĕt wa. Anŭn lu mơnuih ƀôn sang ta lĕ ruai ƀuh. Anăm hiăp lui wă. Yuan mơ̆ anai lu lah. Yuan pơdjai ta lah. Ih ƀuh tơlơi hiăp. Tơlơi anŭn anai ta ƀuh tơlơi tơlơi anai kơ ană ƀôn sang Dêga ta tơdah ta dŏ huĭ anai tơ anŭn yơh. Anŭn kơ mơi ruă ruai lu wơ̆t, ruai nao ruai ruai, tơlơi kơ tơlơi mơthưr anai. Ta ƀu djơ̆ hmâo bruă hăng Mi, hmâo Prang, ôh ta hmâo bruă hăng Yuan. Anŭn ta nao pơkơdơ̆ng hăng Yuan kah Yuan ƀuh ta, ta ƀuh Yuan. Pơ Yuan nao, pơ ta, ta kơdŏp. Pơ Yuan klĕ, ta nao. Anŭn ñu ƀu găl mơ̆n tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam tar ƀar lŏn ala mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang pă ta nao. Anăm huĭ kơ Yuan. Yuan ñu nao pơdah bruă Yuan ñu, ta nao pơdah bruă ta. Yuan ur krao kơ lŏn ala kơ ñu pô, kơnuk kơna kơ ñu pô, ta ur krao lŏn ala kơ ta pô, Yuan cộng sản tŭ juă anŭn kah ñu. Hơnai lĕ pih păng, hơnai lĕ pơhmutu ta čă djruah. Ta thâo lĕ sa drơi djruah mơ̆ tơ ñu. Tlê ƀơi ñu đuaĭ djăp mơnuih kiaŏ. Nao hma dih, hma dih kiaŏ, nao hma dih, hma dih kiaŏ. Anŭn. Ta hmâo pha ria lăm. Mơ̆ lĕ Yuan pơ anŭn hmâo tơlơi rŭng. Yuan ur bruă Yuan ñu, ta ur bruă Dêga ta. Anŭn yơh, tơdah Mi iâu, kơ khối Mi iâu hiư̆m pă. Yuan nao bruă Yuan, ta nao bruă ta mơ̆n. Či wai ta thâo nao, ta nao lĕ ta khŏm pơdah hĭ kơ bruă. Hră mơar, leh dơ̆ng, tơlơi ur krao. Mă mơ̆ tơbiă ur krao anŭn arăng tơña ta. Tơdah pih păng bruă ta nao, ƀu hmâo ôh bruă ur krao arăng thâo tơña ta. Ƀu hmâo bruă tơlơi rŭng, ta khŏm tui kăn tui sem ĕp tơlơi. Ta khŏm hmâo tơlơi rŭng, hmâo tơlơi ur krao. Anŭn kah ta tui sem ĕp pih păng ta mĕt wa. Anŭn mơi bơni ƀôn sang Dêga, ƀing ih tui tơña kơ mơi prăp mĕt kơ tơlơi tui sem dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai, anŏ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Việt Nam, ƀôdah pơ Mi, ta anăm čuh črăn ôh. Ta rŏh rah čô Yuan. Ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ hmâo bruă hăng Mi ôh. Anŭn tơlơi rơkơt ta ur krao. Ta khŏm nao, ta khŏm pơdah. Bruă Yuan, ñu ur bruă Yuan ñu. Dêga, ur kơ bruă Dêga ta. Ta anăm ur brơi kơ Yuan, anăm bơni brơi kơ Yuan ôh, mĕt wa. Ră anai ta dŏ lă tơngan ta sui thun wơ̆t lĕ anai. Kơnung djuai ƀôn sang Dêga ta djai. Ta pơdơi bĕ kơ tơlơi mơkah phu, ta pơdơi bĕ pô dih, pô anai, pô dih, pô dih, ƀu djơ̆ yua kơ ta pô. Mă tơ anŭn yơh kơ tơlơi pơtai hrơi sui mông. Hlơi tơdah pô ñu mă bruă kơ Yuan, ai ñu mă bruă kơ Yuan, dih lĕ ñu nao, hlâo dih ñu đuaĭ glĕ ta mơ̆n. Mơnuih sa ta khŏm pơkơdơ̆ng hơčâo ta pô, ană kual ta pô, lăng ană tring ta pô. Anŭn kơ ta tui ngă. Ta ƀuh pô dih, ôh, ñu huĭ kơ Yuan, huĭ hĭ. Yuan ur krao ta mă hĭ, Yuan glĕ ta nao. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi anŭn. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam brơi rŭng klŭng, pih păng ană ƀôn sang Dêga ta lĕ, tơm tơpul anai hmâo tơm thưr ană ƀôn sang ta čang rơmang. Mrô sa ană ƀôn sang ta čang rơmang kơ tơpul Y Duen Ƀuôn Dap. Mrô dua, tơlơi čang rơmang kơ bruă tơlơi đaŏ kiăng hăng tơlơi rơngai arăng tŭ ơ mbĭt wa Mơčăm. Mrô tlâo, arăng tŭ ơ hăng arăng tŭ čang rơmang kơ bruă tơlơi geh gal tơlơi pơčăm mơnuih ơi Mơtuôt. Anŭn lĕ, ơi Mơtuôt lĕ pih păng bruă hăng tơlơi arăng thưr hăng tơlơi geh gal. Tui ruă wê tui ta thâo ƀuh, pô ta thâo ƀuh, tui ta hmư̆ kơ tơlơi ñu tơlơi anŭn. Hiam klă, samơ̆ ta ană ƀôn sang tui čang rơmang tui pĕ pôh ră anai. Ană ƀôn sang ƀuh hmư̆ laih, ƀuh laih pô, samơ̆ ană ƀôn sang tui lăng boh, pĕ boh. Boh ƀơ̆ng mĕt wa. Tui anŭn. Tui Y Duen ta ƀuh klă laih, anŭn ur krao. Sa ai sa pran jua djă brŭ ană ƀôn sang Dega ta anŭn tơlơi ană ƀôn sang Dega ta pơčang rơmang mă. Ta hơ̆k mơak, tŭ tơkơn kơ bruă tơlơi rơngai, kơ ană čar rơmar ta. Hua mơčăm, ană ƀôn sang ta ƀuh laih kơ bruă ñu nao pơdah. Ñu pơhiăp ƀơi kơnưl mă bruă gah tơpul tơlơi đaŏ. Gah ƀing UN, iâu kơ ñu, tơpul arăng tŭ ung tĭt kơ tơlơi đaŏ, blung hlâo tơ ñu. Ană ƀôn sang kơ tơlơi čang rơmang kơ bruă tơlơi đaŏ, tơlơi rơngai. Tlâo mơta anai lĕ jing sa jơlan. Anŭn mông anai hmâo bơni abih bang ih ƀôn sang, mơi ƀă brơi anŭn, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi tơña pơñen thâo pơhiăp. Anŭn kah mơi thâo tlaih čun pơdah hloh kơ abih bang ană ƀôn sang thâo klă. Kơ bruă ană mơnuih dua kơ ƀôn sang ta čăt ñu. Pơ̆n ur. Anai ta kơsem lăng lăng mơnit anăp. Hiư̆m pă dŭm tơpul ur nao. Dŭm tơpul ƀu nao. Ƀing Yuan dŭm tơpul ñu. Dega dŭm tơpul.